Cleachtan an easach nádíon, an cean crum an crí trum, Fíoraigh a tanam an ghanamh le chur. Cálaí a bhui jo gon stúmas gon bheas, a deach le scote deas, Gnéalaín pecha be cúnisteach mar gadaí san í. In sin tag an clocha faoi bhlá, lasan a tír bhá gúrd, siúlan a tanam a téad vín idir sé agus ní hé. Catlaí nád, fille, eistúr, scíneúr agus funnadúr. Ní mar an go chud funnadúach na cluiste as a dáchláir a chatlín sílim mar tá deirtúm go glór cáiltead tá se chamáine sin rás an dofamuid chorbe. Well, tá faoi láthir. Tásúlam go dúcha sé éis ríist ach ní man an in óra an chasta faoi láthir. Tháinig andrach flúar am an sin tamil chuin agus í mar scórnach go dún agus ní man an in óra an chasta chuin. Right, nis rugógus tógi husa níl sé bhada san áiteach gus a teach mór a chorbe sin radio na gailtáta. Os férid, is as an áitin má bhainúir híh má bháthir, rugó gasla mé, ba steirinné má hen bháthir, duna go bhaintear lehartt an sin, is talan a bhlahartach atá an radio atá cín sin nach agaí. Is fér sin, se? Sin é is férid, má fhlahartach máthir má bháthir, agus go chuinniú coniumare a héir. Agus chamé pí an sin go mé tríú ceir go blianta cred go neach mis crosmach. Chut a sos go smocan sin? Chuas. Agus ítarrán le bás was muidir caint chutú scoil Ileán. Chuas. Tá scéal bra a faoi seo sin agus dú go mór a chluistead. Well, níor rás go le bhíonnta ceart go leor. Haich má bháthir isteach, haich mu le má bháthir, isteach samach leis a tíle chuil le lá. Bhí chur an fannacht go me chara leis mar a deirech muid. Ní bheith an choirna gáil isteach a me chara bhaid. Dígann tú san leis agus bhaid. Ní bailach a inis. Déan nach bhfuil mór an daoine agus an ggéirteach daine hiice chuis sin inis gur an chara bhaid gur an chara leis, nó meas do bhfuil. na bhór tin bheith 6 ní sáil le bhaid. Dígann táród leis tá sé nocht. Chola tú héin an ná sin ar chola bhí leis. Sa go bhíon sé sin íán? Se, beleid. Well, na bhíh chara leis, dé tásúla isteach, hín tíle míach, agus na bhíon chara bhaid, hí sí mí mar déirtha, hí sí bhaid. Chola tú duine gimachach sa hún leis a chola. Well, an chara leis, dé tásúla isteach, hí sí nocht mar déirtha, agus na bhíon chara bhaid, hí sí faoin nisce. Agus mar sóldit ní thugann an áige mór an áir rialach na rinne éideachis, náir a glog, tá a clog héna go bharige, agus ní hen tám céanna bhíoh muid go isteach agus amach lá bu. nó stoid méich sé gar go má lohantaíach. Dé a chaáin difriochttaí bheith an bhfuiltí, gus anna bhíochar na cigarí freisin, gus ar chuinna beheile. Is chéala sé sin go cháilte riar má leintí scoile meáil ar gar leis agus gar. Níor cháil, hí chamantaí an agus stoid gur híle ráirta beidir. Se tá dearmad an hamsan agus á í nílen skillam sa tíile chuirid, tá me cha fada mí a san áit. Ní fiúgat rá gur chúna mis sé hir ó chum mé meánscoil mé gáblíon déag. Ach sílim go raibh ráirta heach mu bhile ar chun níos luha, beidir heart a dóchlog tróna. Agus stoig déich mu isteach moch, níos móhí ná grám. Waintí an sin bheith mu go isteach beidir heart a deichlog na dhé, agus a tíocht a bhile heart a cúig féidir. Ach níor cháil me dénám, bhí an go dehain agus maidir se staidir im híle bhfuil an éad caiintear in, sé dgan tún ar a caiinte beir tám sin, ach bhí sé agus ar a sain héin gur hostóing. Bhfuil a said bhíoh muide a tóirt chuile hórt faoi dear a gáil isteach siar bóthir na Ileán, isteach a nátha bheag, siar con an ghuiire, isteach a charan sin agus a siúr siar, bhfuil ní faoi den Ileán a le, ach siar cha fadar se scoil. Is in Ileán hir in Ileán éireach a bhín scoile asach báireach, ní a mis hir an sinna riamh greitáid. Ní a mé riamhar in Ileán éireach. Sinna bhín scoil ar tháinig má bháir múna ar dús. A chuite scoil sin. Agus an scoile bhs ar in Ileán bhs, bhfuil sa gur dói. Nó láit si, níor dói a chuisí faoi hinne. Cuimach am a gúna ó lá an chuí for an lá terim. Níor an bhhart a bhí an. Agus thug mé héana agus leid eile faoi deir dú gur an deach a tíocht amach. As a Paulín, was het a Paulín. Kent hij wat ik
Bálín sin bhíoch le heis na tinnis na shanty. Sta tíocha puipo chuig na seanle. Well, the family of roll like Moahar, roll. Then she knew she was filter so take se Shanna at the oil cloth, will said, on the nach nies no lochen, it was nach molige bruine, so freshen. Ach, kon ik moet de dek gezicht te maag. Door de nelle zitten jou begeert neer al zo maastras. Vreemde, goshi maag, hanike ster. Sjæs gi so, sesje, das kuchin dar so yes. She sleep, ku farge, ku na branigi sheer. Was wenn moet shin. Agus mir a chomod cheese, fan with sauce, agus ceir de bhí a chadín fre chéile, frí hinne. Agus ní sé bhada bin. Ámich mit de bhada eile an, bheith chadín a lig scrachaí agus rátaí agus chola hort, bhil beidir nach na rátaí dóteach, bhfuil said, stóí gur an tí nó cíb a bhír. An cíban is nó, an cíb nó cíb é chean. Ba hebst do féin, cíb bhí an am sin rénos? Well, bhíoch cíb, sín go míoch cíb. Ní tí bhí geiste rénos? Tá me ceap gur cíb. Cíb nó siscolach beidir? Siscolach, man ní samsa. Is colcar a cíb agus a siscolach. Be. Colcar a cíb. Is céim goil atá a bulug leis a luachir. Ní le samháinam. Ach tá sé gwilmúr me chud. Ca sé go bhfuil. Well, tá sam go míoch cíb ar, mar haich maithir amach tá me ceapa baint cíb nó cur a huirisk le huirisk le daine féisce mai. Agus déir gur cíb a bhíoch ar a scailcear go leor. Ach bhíon sin agus bag mar bhhar a bháirí héanú le said a ggéar an na seantaí chun agus a báir agus a chola heola thuirta bachas agus níor bhiú deitú féad a lí gnéonsaí. Deirstún sin gur an rolla sáte sa glúid. Ramór an ar a rolla ag an am sin beidir scór beidir faoí nó sa chéan ag gama beach, ní bhí tre mór an heiris tá me cepa, beidir go nach sé suas go dtí chúchanichiad. No foi, anu si me wari hen sfear bach an inchot foi na kursi seo, ní mis. Am a buntaiste mórgat gur de wahar de bhna tóge. Valley bujags valley in your vem, mas bag na caiú mention a digin tún chome me anscoil agus na bhí go leor múntar réile agus bhí me scantri ceart a scaimlam. Déir an go bhfuil me sort trauma mór ar fadhaid mar deir béirma. Gur ghail se go mór am ceart go leor agus. Níach mé dahí réamh a seidir a sort ar an méiscníocht a hains mar a déirha leis a ggóra scoile go generalta. Níor an na grá rudaí baint leis an níiech má bhhar bheith múna chuile rang an éintí, agus dag sé na dtígann tú go mí chorann bheith gobarlinn héin PC mór an lágus. Tá mé heap gur sé sin ítach agus bhí mééis na gúnaí in dhéisisin go míoh bhádní mar go múntarí heart agus go bhéh bhád ní smú dhéanana mar nach múntar a dhé gúnaí bhfuil said an mé gobar le héin go mú go mór dhéanha beidir. Cá se gur se breó siar mohann tú canál Román súl faoi ar fad. Well, tá said bhíoch an aimim se go donna agus choile háach ní thug mu scaití arnú san íomhre bhíoch na leontí go donna goífor crochu an charm se láháin chuil díirech más muisce ach ní mór an farige an na gnáam tígann tú. Ach dó gur beidir os cín trúnú níos mó uisce le heis na cara. Bhí se chu goífor sin gur tógiú gur chrochu goí san éir an charme. Agus is céimch mu sin bhíoch na báid sanhearach a tígann tú na bhídí se gáil sísa a bainteáin agus á teanta níos na báid tígann tú. Bhíocha chara dígann tú leach le na cara, agus bhí charan sin beidir go bheitgáil sé anmhacha lig dígann tú, mar an bhíocha chara leachaí na lár grí na cara dígann tú. Well, bheith char an siúglaisteach san isce dígann tú, na bróg agus na stocaí haintín agus á met sí rá leachaín sinna dígann tú, agus a tíle tíocht isteach an sciúpaí. Le sé sácht réine dígann tú. Ní chu se be ciigeir ní chu se bálain láthir. Níor chuileach ní an sportin bhfuil bháin tá chefa gur dánig ciigeir agus gneach sé stechar i géad charan úta cinn mar déir mu téanaar a géad chara dígann tú ar bhí ar géad tíile bhfuil said. Well, tá me cepa gur sena híhua ag scoil agus go dánig marín farcsteána níos agus goíar sí go céir bheith héin agus má sem máster sa tú teachní mééis sin isteach go cean gáhfuir a chuig geile, Bhí sí stechar i géad charaile tugann tú agus chéir gal dígann hánig marín níos ní am bhhaiste sa scoilna siúda steach marín. Stóir sí tan ciigeir a bocht hí héna créidir, bhí sé préocht le suúcht, bug mé dúr me leis heachtan uasan agus me go panín tého, gus tá sé ceach go leorscáil me sé suasan. Well, hín siúna said an bhí ar bháilta mar a déirtha. Ar an irid sin formáach de baint leis agus freis. Se stop. Bhétan se de thuúla héin, a bhétá rud mar sin na haú tálúne, bhéit se tálúne.
Well, níle sam beidir go dálach sé go bhéit sé tarú náte chuí meú bhfuil leine leí ní beag go fácaí ar timppla a gcósta bhfuil scoiltaí an chéál sin an gcónaí. A hall an ghlacha chuin idir leis an gnáil sin set up a rénos? Gus dói go gaidís mar me go bhhair teán ach tá sam go ní each me se gárá ach bhí caiid an waigh móhar sa scoil sin nírig sin den amach sa scoil réomh nach ra an an léomh agus scríb go mai mé agus an ghilge agus nach ra hercína gihríocht ach sinní bhecha tá me bhfuil sé ábhar eile dhéine ach tá me ceapúla sé ó há gram bunú sein gram an léomh agus rudí bhíoh bainach me taine bheits an stair léomh an téine agus rudí mar sin ach ní ráid le riomh aber mór an néad agus bhá le dhéine lin ach sé déirnir neanna níos mó beidir natá si dhéana se ní mar ráscail chuí faoin tír ach tá na scail chuí mór sa meile mór is áit chuí mór an mílteach mí na céite scoláíonnta agus déirthhfuil sé nachhfuil mór an barnear agus tá cepa go marall gúil se chomór agus chuné fersanta agus bhfuil na ranganí chomór secret a gceiste ní féidir is na múnteirí mar déirtha ní féidir op an áard chéna ó thuirtear na gasú na nobar chéna dhéana lob. Céad go chud chóscoláí na blianta bega sin fu na sean na céans fortasa agus choirí go dtíon dá lehéna behacah agus go mégan go stoi chuil a gine réhhacha bo le imirce. Is stoi nachhfuil éad beidir goil duine bháin sa tír. No beidir kopla dinne agus na dém kopla din is tíine iad sinna bheith imíach a bheith beidir go anún agus ná a fes na beidir nó Amerika. Tá mé an cuiimú fechar an beidir chaín bháin tír. Ní mar sin ní chu an videanna ar bhúnteirecht do bhahara. Céir an choras, ce a bhí mícheart? Níor chuimna na daoine bhfuil sé go réin, ní raon deisna an, ní raon obair le fáil. agus níor chuimna na daoine go raibh éon sort go raibh me seansa bethe go gláán fannacht sa tí, chuimne siad a gcónaí narák siad a scoil ar a buinte sé chéad a chuimne siad bei siad a gail go Sasanú bei siad a gail go America agus go dtíhann is minic is chuimne go dear chuideach go beisteach má bhhair agus gonéad dís le breanis nábí déanaí mar go lob sin fé siad sinna manúí go litrína scríbhile Sasanú America i méla bei siad ceir go leor. ná bakle bheith déana rud a behéile lob. Ó seach mí chaíon leob go mé i ggéar ní mar céan lob, bhfuil is Útead chumá céanna bheith hála America agus bhil sé níos sástal op héna bheith? Bhfuil digann tú ní dóilm bhil sé sách má go me chu gine beh bhfuil a hír héna ágáil. Is súfas a rud é, agus go háir digann tú hí deachchttaí faoi le digann tú ag na gasú sin freisin ní béle a délaachab. Bhín béle acabú mar déirtha deolalam siad sa scoil. Háíocha bhil tá scéaltaí barúla am déach mu bheith caiin go maididir faoi rudí hála, faoi léthireacht an bhéir agus rudí mar sin. Agus sílam nach tígan na digann tú nach tígan daoine cén fáne se bhfuil muintear na gailta bhfuil sé a labhart béle in an gasú, de smór a trúí agus chuir sé an bhrónar deiceáil nach mín lob mar a déirtha go meach gailgach go freisin ach ní mór a hiiscin cén fá bhil siad a ggéir a bheith cínte. Go meach béle go freisin, mar chunig siad iad a goilthir lear agus go iad an ná mór an béle labhart agus heist an béle bhá agus ní réid sead fannacht sa maiile agus céimhá hí san méil go óhab sinna cheap siad agus bhhathe ceapach go bé. Caithmid bhfuil sé a bheith creasta faoin rudí seo. sé cear go leor a bhíní thusam le léamh gailgóirí agus daoine tá mis sé géar a digan tó, tá mis sé géar go ngach an gail cíine ag an nám céine, tuigean chuoin ar éidir muinte na gailteachta. Ba cheart bunne go ggéinteohí gur a béle maithacab a chaú ní ra digan túna skillan í mónteach a techaíisteach agus fiúháin in isis tá ní le gaiirí lob mar déirtha gailge hort gan na gasúr san átocht. Ach ní chuinn sé inta bert mar sin gúil tromlocht goúntir na gailteachta a tógal go gasú le béle. Ní chuinn sé inta sa beharm agus ní hóga mar bechar bethe ach fecrum gur cheart a chin tú nach gáilm siad a goid gailge digan tú. Ní ualacha behir gasúr ráhanga nó tríhanga bhechab. Tá gasú ní hicin daoine digan tú a héascas tá sé gasúr rud a ólan. Feol mín chud a gasúr a hanga héna digan tú ní bhín ar siamen scoil sí síos ná ní bhín ar gona behí bhúnaá. Feol mín sé hénaí géisteach le daoine digan tú. agus tá an chomasachab nar atá siad óg tríú ceir go bblianta teanga chuolalam agus rud a behon típlacht óla meice siad go heirtar agus is mór a pecha an tú nach me go gail gacha freisna nó níl fábi nach meic síach. Níl millianna behamar ar a bheith géar go nach béach go freisin. A cháíre níl an cháó betígin tú
go gail go chaile nó fáí anar agus is ní is égóú fasachaid fe go méin. Égóú fasachaid. Brema, sgur me go chaintrin fe tamín vig tá dá eile tá neartán tá be go leor le cloiste a dáchláise, Ke den chéad ceanna le dearúna ar ceanna seo tá nó chomanú tú gead a chud. Tá sé sin is cum le písa. Tumáint na bó. Ní billar ní bí searh faoi muocail an brabh seo changlín de fiochlar, blas chuí mo híalsa. Futtavit, am dhéon bear na ceart ar hechananta dhéana. Séir is tóir séir, tá féar fad go fialait. Changlím le dícas mo hír herabh go spíanam. Changlím go líanaan an selle níomhrach go fiocail, agus a smugar le teligim go fiochlar. Tá té go raibí na sméir milliis fethe bhela. Right, Kennar séchtn tú an bhonscoile in Ián, nó bre ná séchtn tú chud bonscoile. Ní chuig go trí chu mé sus go múta milligus gus sé an troig nechas mar búfas go Johnátí agus a bbliana na dhéisisin chu mé go spidéil. Cin fá déanaan tú gom ófas go Johnátí a múnta mé? Well, a story hééis scoile in Ián digan tú agus an sort érád yes fersan a bhí agus mu lig 10 mór le chéile agus enig chuilegan ar chéile hí stoos cén séchéad scoláir is náin agus óstóí gur a scór go le múntóir an ach ní séile mo chora be cameráile tí mé country an. Rála gur tú cúlach gur a scát gur beimhiltocht a bhéintad? Well, ní ha mar bhí béir mar héile a gúna, digan tú níos ní an aib sin am, agus tuigi mo chuin naín daoine nach mín béirach, agus cuimlumm san chéad léanaan sin cha mé blian omland ran béir agus ní chuir an múnteir, agus ceistúháin ar an riamh agus go dtí béle. Is a rang béir sé méle bhí an rang, digan tú agus rang béir bhí an agus ní chuirsí agus ceistúháin Ceá? Well, lí thugad a scéil ché go mich má láh thuasam ach láháin sinna digan tú ní a láhí behélas rang thuasach má láh héin agus béginde cheiste choir mun stragan mé héna cheistegus chu mé freigra ceart agus an sin dúirtíile se rangala bhfuil in isisi sí do be mélar nó mór mairí beidir sé. Began tún chalín dog sin níar sa méiltocht tá sin é agus mé lerábin tá sin é bheach buna bheith. Well ní dúin héin príóla ná buíhan na mála spucha tá agus hosla sé mé ach agus ar bheitú gur béile técha meile bhlábeich? ó go dtíhann bhígus ní seánna go bhagah. Bhí go leor daoine an digan tú áte chuí sos láir tí agus átaí mar sin bhí androch béla bhí gacab ní a béla ná bé gacab go dtíhan. Well, tá sé sin tuigann tú sin freisin mar sin nó a hála sa tí se digan tú catú chuimú ní me déanana mór se se níis ach tá sé fér, Tá má winter héin rá hangach le béidir beag na chuúg chlún le said. Cean go himpistí na staire le said tháinig muintir maithirteach mar strainseí béidir stoi hart rocht ag tríchan bhána cinint mar sinna digan tú agus tá siad a gailgóirecht le beidir chuúg chlún agus bhí béirlach a riamh agus céim fá gur an ruteán beidir go teán a gúnaí fesin sian go bhfuil ní te bhádó mé héna na disco hí a gearlach agus has me béirlach ar státe agus heas chuúgé go meach mai dútead ní san ní réamh go a béirlach sinné digan tú sinné mu a digan tú faointí se ní higann daoine ceafan daoine má teangaháin má tú go maith teangaháin nach féit tú bheith go maith teangaile nó bhfuil sé ní higann siad cúnginn siad a tain bhfuil sé ó tú rá ar bheith a go leor bailí eile gur na breint ar fád gan na marach na bhór sé a seans ceart. Ó tá neart éidirm a gan na marad. Neart éidirm. Well, ní mis sé géar ará bhfuil tí fé múlan tá daoine náta chu dhéile ach tá mu a leid a bheith éir múldób. Bhfuil sé? Ó tá bhfuil ar nó tá go leordal an cín díantanis nach bhfuil le fiche bliana nuas ar bhealach ach tá me ceap go tróir a testála digan tú. Beidir nach chuíntas a bheitthe bhfuil cuasaín chuí bhfuil siad tá sé hála glúiseach na gceartan sin demlíon ó chuin agus rudaí hí daoine anhá lig baint leis rud sin bhfuil sé agus ag an nám céine ní aidirlób mar na déarthá le bhaimar na daoine ar chuicint hí na smuointí ceartach agus na tuairimí ceart agus hín leagan amach ceartach agus tuiscint digan dúna ar na fórsaí sóisialta mar déartha a bhí gobar a bhí go le naí na gailge agus an nimirce agus an sorta daoine well daoine digan tú a ra céna bis a síach go digan tú a béirlóirecht agus a tóir trochumpla gan na daoine bhfuil sé cosú le múteir í scoil agus gádaí agus daoine mar sinna digan tú béirlóirecht agus
thug sé sin andra chompla na daine, agus céim fannach. Well is dat curt agus stem. Well, you could all dine all the dam to one. Ní higan muinte na gailta, seo é agus smesa. Tá misisiún na testáil sa gailtocht. Tá misisiún faoin gailge testáil. Gaíide, tá gaíide fao sin. Níl má digan tú goghine bheith. Ráte sí bheith bápéirí digan tú agus cáchláir ar radio agus rudí mar sin agus nach chuon chuon gailge agus cáhad mar sin. Ní mór gal lálinn na daine agus bhína go brenn ní higann sib. An teangas natá sé be lát. Tá an teangas sin cho hása agus cho seall, níos sin an an teangas in Europa. Tá litríocht aice, hí litríocht ag teangan na gailge. Nuair nach teangan bhéla, nuair nach rahas an anna scríomh aigen. Tá an litríocht na gailge siar wad. Agus na mílte blian. Bhfuil is dat? Láchtún sin ar a ceartta sí bhéil na gailge. Higan daoine digan tú. Agus í baint mhór a théine sige. Ce a hála hó, ceim fagad hitte túnasta? Nis, tá min an is na régus ach tá sé deachar mar a dtí mo chud smuointe ó chur a bála chéile ar bhealachan ar bhealach sort cechaníar mé. Dir go leordaoine ag an nám, gur an nimmersco intileachtóirí pléile, go múntearí scoile gur drámaí postain na mácab, agus gur sé is caiintear son daoine ná higiad. Well, intileachtóirí, well, digan tú ní leon bhhaibh nó ar an intileachtach erid, céad a cheolín san intileachtach an chudí a digan tú bhfuil tuiscin teige. Agus déanaan tú staidir a raibhan agus déanaan tú éireachtaí a hiiscin. Beidir go sé sin fíor, gra daoine caiin fuirí digan tú a fuair na smuointí seis leabhraí. Ní hin ránach ra Martin O'Caine digan tú bhí baint agus sin lobh ag a bhíor hús agus anú bhí baint ag Martin a riamh anáil léirdaí. Ach tá mé caiinteanna sé bhisnach an 166 agus anú ba fablach nánach a riamh agus a réile. Is dóigh go bheith bhfuil sé Nic léon agus daoine go chinál sin mar deartha, bíon sort bíon na támachab a bheith pléile rudí mar sin agus a bheith caiint fuair agus staidir a rudí tá sé sin fér agus bíon daoine eile bhín sa ggéir mar deartha obair le dhéana agus tá feibbaníon le a chuiristeachar agus níl a támachab agus níl a fuinean tá baríre ní smú dhéana agus féidir gur fér nar nach neanna siad a teangáil ceartlas na daoine nar bhíine siad go cuioine op céir a bhí geist. Agus thar bhfuir a lábhéann sinna digan tú. Beidir nach mechan sin spéisiigh na daoine sa teagas go bhíle tuairteachab. Ru beidir digan tú tá muintear na gailteachta mar a d me chamáile duna behéile le drama behéile ach ní líomh a chuir a digan tú bíon tá siad santach sa síl cos le daoine eile chuideachab, ní spéislób beidir spirit an chóir chumant na chuis, beidir goil neartachab nach chuil siad a géire nach spéislób digan tú go gurach daoine a muoine dála chéile agus go méidir se gobar ar sanna chéile. Is tóí nach chuil siad níos fearr beidir ná drama na éile a goisi nach chuid agus is sean aibí sinna digan tú, is sean aibí tá san liga meach daoine sásta chur le chéile agus chuidú lena chéile agus gona a bheith go le mai chéile agus gona bheith éadú lena chéile gur fearr a deireochlób. Nuair a bhí an glóiseach aban sem mar a réime hartar 1960 héan 19 go naí chud peidir mac nimir mar hampla chu sé sceonar réaltas fa se míle chuúcéad bhóta fos preferences. Go bin Cána daoine óga han na níana locht an glóiseach. Well sinné digan tú, déireach daoine le digan tú sosialaí agus daoine hín sa plé le políocht gon tais se bhfuil said gur bin hálins nó a vín inslachtóí mar deirú héna pléile rudí an chéá seo digan tú. Weil gur imín siad lob ghlachan siad postnaí náte chuile, imín siad lob agus bína síl héach agus díon siad dearmad ar an tré. Rála go meall na córasaíad? Ó níl me rága meall na córasaíad achas sort is bín digan tú bín siad a géire rud fiúntacha dhéana agus rud fúnta agus dóí gur trála bhín sáin agus gonimín sé le goíú go spían sé héin agus an té digan tú dín tú rud eile freisin catú chuúir. Ní airí ná riide leis an sóirte políocht ach an náit bhfuil fíorhachtanas go minic digan tú. Nuair a tána daoine chu bocht sin má féidir a spreag agus iad a dhrísa digan tú. Beis siad sásta taú le chéile agus gníomhiocht an tais sinna dhéana ach níl an sóirt sin bochtanis inis san ghiltocht. Le chuga a ddíadach éisteachta, bhís begéisteach le Kathleen Maud as ra smuk
tá na cónaí nisim le ach lia. Fille, scíneoid agus fonadóid, agus mar dúirt sí héin ag díirich ag tús an chláir sin ar nóid tá glóras coronis le acharín. An 1973 runni mis sin taobhseide, chuirim cheol mhór ar a héin mar ar a tír was a hallan na síre im le lia. Clíoch na maid in chiad chláir go gá chláir speisialta se le Kathleen Maud agus í casa Dóna Lóg. Táir mehen leat snodím de hearamot Beagad feirin loim is marga Gusenin rigrege marchel japalat Is der nog rede laude geirer Lauheren iskach Sagar chwindaunyard Stod chwigwemir Fwyd na gailte Sgrauhir gan y chele gabrach gwair bled Chwer tŵmach mes fi'n ihe bostach Fwyr meliag yn mor le fama Ni'r wrtw dilyn agos y byd o lahir Agos fys ag mynwerwyd Garafweg ymogragwm Sgeler yngra nach merig echoge Gawag namrad eriaf nar hege Is y geler dwse agos ystwberiste Gos ni ekim sa traed Na hennat serbiche Skeler ymra mar bevin smalartioch Bin sulin cham agus fech yn tartage Ni hair de kran a linge Gus ishal na farge Na krim raige agus gam herarke Chwam o winter fad gusasana Diana moich launish le buachal jasa kind No hele shiad garawaid makabne Ore kechid mein Ach mochlair lehapan ultra Och, agus ní fwy sinne Gus ní fwy choran Leinen anjove Gus ní fwy nairdi Etans na krike Ach fwy mustairin Eta fwy na Bhui sin an chiad chlár go gá chlár le Kathleen Maud mar rícheoltar na seachtaine agus bhui Seán Bon Brenach a chud an chlár nuair láthid. Chlár dernach an lé
an gorta mór in aile. Is dótha go a bheith 87 an bhlína staracha I star na hhéirn. Fiaran na blina sin, scerú bord na gíbnóirí fud an chundaí. Tuisc nár éit siad a bhíthe ag lana. Ní cúis iontas dúine nach ra, ó bhí beagna 5,000 duine I ddíhan amocht, gan tráchtar na mílte ag bhí ag fáil cúnamh tealaí. Bhí beagnach 1,000 duine san brísún a tógút céadagus de. Bhí 300 sna hospedéring aile. Dír an coiste deontas mach mór na commissionéri. Ba feic a marfa I sin I stúlah an choiste láir I mála clia. Mar sin, tá ethigí nua, go lús a bblin 88 han obair na fóthainte a stiúr fud an chundaí, sé sin I ngáile, I mérán na slua, san glochan, I ngortin sigúra, I mála lochríoch agus I dúin. Ach, nach eiste can rudé. Hánig méadú 5 géad na coiste sé. Ní rán na hetigi nua in an tarigid líc